pozostaje do dyspozycji naszych ukraińskich przyjaciół. Tutaj trochę nawiążę do wypowiedzi ministra Dworczyka. My jesteśmy do dyspozycji Ukrainy, jej decyzji, jej próśb, jej wniosków w tej sprawie. Logo tej fundacji Polak w Polsce gospodarzem. No osobiście wydaje mi się, że w klasach 1-3 dla takich dzieci, które chłoną wszystko jak gąbka, taka nazwa fundacji wydaje mi się trochę niewłaściwa i niestosowna. Natomiast strona ukraińska zaoferowała nam, że dla swoich dzieci przygotuje tak zwany komponent ukraiński, który będzie obejmował historię, geografię, literaturę i będą to realizowali we własnym zakresie. Wydaje mi się to bardzo taką fair ofertą. Jesteśmy tutaj sługami narodu ukraińskiego, jego próśb. Stop ukrainizacji Polski. I stop banderyzacji polskiej racji stanu. Jeśli się boisz, już jesteś niewolnikiem.